Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студири Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Никама та тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Суйлама та, ҫырӑнма та ҫӑмӑлрах. Чӑваш Енре кружоксемпе секцисен электронлӑ тытӑмне хатӗрленӗ. Кӗр парнисем пиҫсе ҫитрӗҫ. Республикӑри хуласенче ял хуҫалӑх таварне сутмалли ярмӑрккасем уҫӑлӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Хапӑсри урамсенче ҫул сарса пӗтерӗҫ-и? Комсомольскинчи Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районне хӑҫан газ кӗртеҫҫӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтупа паян ҫынсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Малтанах республика ертӳҫи Вӑрнар районӗнчи Эдуард Михайловпа тӗл пулчӗ. Арҫын Хапӑсра пурӑнакансен ячӗпе килнӗ. Унти икӗ урамра ҫул ҫуккипе нушаланаҫҫӗ. Уйрӑмах йӗпе-сапара йывӑр. Центральный урампа и овражный. А тут миҫе ҫул? 20 ҫул ҫитрӗ халь. Пӗрмай обещать тӑваҫ, пулмасть. Укҫа ҫитмест теҫҫӗ. Илес пулсассӑн, конечно, ҫул хакӗ пӗчӗккӗ мар, почти 11 миллион, 11 миллион. Проектно-смета документацийӗ пур. Вот иккӗмӗш этапра 2019 ҫулта эпир 9 миллиона яхӑн уйӑрса вӑл ҫула хӗлле кӗрсе кайиччен мана калаҫҫӗ ӗнтӗ июньте илте туса пӗтеретпӗр тесе. Тепӗр чухне унта конкурссем ирттернӗ чухне пин тӗрлӗ тӗслӗ кӑлтӑксем ҫитсе тухаҫҫӗ. Или подрядчик, начар подрядчик е техники ҫукки тепӗр хут туса ирттерме лекет. А так вот июнь, июль уйӑхӗсенче килес ҫул эпир ӑна туса пӗтермелле. Комсомольскинчи Диляра Елюкова Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче газ ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Ҫынсем ҫуртсене кӑмака хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Кӑвак ҫулӑм пулманран ку тӑрӑха пурӑнма куҫакан та сахал. Хальлӗхе 23 ҫемье кӑна ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ. Пӗтӗмпе вара 70 пӳрт. Ыттисем газ кӗртессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев кирлӗ документсене хатӗрлеме, экспертиза тума, ҫынсене хӑйсене хастар пулма каларӗ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсан ҫутҫанталӑк ырлӑхне тепӗр ҫулталӑкран ҫитермелле. Нина Васильева Соляное микрорайонта пурӑнать. Тӗп хулари ку кӗтес аталансах пырать. Анчах транспортпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пур. Хӗрарӑм ӗҫе кашни кун ҫуран 45 минут утать. Кунта ҫӳрекен маршруткӑна кӗтсе илме май ҫук, терӗ вӑл. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнипе ачасене шкула леҫесси те хумхантарать ҫынсене. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ вӗренекенсене турттарма автобус уйӑрма ыйтаҫҫӗ. Михаил Игнатьев транспорт ыйтӑвне ҫывӑх вӑхӑтра татса парассине пӗлтерчӗ. Халӗ пассажирсене турттаракана суйлассипе конкурс пырать. Ҫавӑн пекех ачасене ҫывӑхри тӑватӑ шкула ӑсатакан ятарлӑ автобус пулмалла. Ҫӗнӗ хулара 2020-мӗш ҫулта шкул туса пӗтерсен Соляное микрорайонти ачасем унта ҫӳреме тытӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пурӗ пилӗк ҫынна йышӑнчӗ. Михаил Игнатьев пур ыйтӑва министерствӑсен ертӳҫисемпе, хула-район пуҫлӑхӗсемпе сӳтсе явма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев. Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли республика программине кӑҫал Красноармейски районӗнчи ҫичӗ ял тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Вӑл шутра Ҫеҫмерте пурӑнакансем тата фермерсем тӑрӑшнипе пӗр ҫухрӑм ытла хытӑ сийлӗ ҫул сараҫҫӗ. Ялта харӑсах виҫӗ урамра ҫул тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 1100 метр ытла. Строительство утӑ уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ӗҫе 3 миллион ытла тенкӗлӗх хакланӑ. Подряд организацийӗ ку объекта мӗнпур вӑя пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа мӗн палӑртнин ҫуррине пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Паянхи куна ӗнтӗ корыто тетпӗр. Вӑл корытӑсене чавса, ҫул никӗсне хатӗрлесе хӑйӑр сарса пӗтернӗ. Садовой улицӑра халь ӗнтӗ акӑ куратӑр кунта щебень сарса пыратпӑр. Икӗ урамне Гордейский урам 340 метр вӑл тӑршшӗ тата Прудовый урам 240 метр тӑршшӗ. Унта пӗрремӗш слойпа иккӗмӗш слой щебеньсене сарса пӗтернӗ. Тӗп урамра ҫул тӑватӑ метр сарлакӑш пулӗ, ыттисенче ҫур метр ансӑртарах. Хытӑ сий ҫирӗп те паха пултӑр тесе ӑна 23 сантиметр хулӑнӑш тума йышӑннӑ. Ҫакӑ йывӑр тиевлӗ техникӑна та ҫӳреме май парӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне ятарлӑ конкурса хутшӑнма ку тӑрӑхри фермерсем хавхалантарнӑ. Ильин Вениамин Михайлович 250 пин кӑларса пачӗ. Вӑл 250 пин чисто фермерскипе пачӗ. Еще этот кил картишшӗн. Тепӗр 15 пин кашни килкартишшӗн ӑҫта килӗ пур, ҫавӑн пек пачӗ. Шумилов Валерий Николаевич 125 пин пачӗ. Ильин Алексей Георгиевич тепӗр 125 пин пачӗ. Вара 500 пинӗ вӗсен ик кунтах пуҫтарӑнчӗ. Ытти вара халӑхсемпе калаҫса вӗсем собрани турӗҫ те килтен 15шар, каран ҫитеймен чухне тепӗр вуншар хушса ҫемек пуҫтарса 1 миллион та 150 пин пуҫтарчӗҫ вӗсем. Ыттине ӗнтӗ вара администраци поселени 300 пин пӑхса хӑварчӗ, 2 миллион та 174 пин республика. Ял ҫыннисем те ҫул кирлине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫуркунне шыв кайнӑ чух май ҫукчӗ, утма та, атӑпа та кӗрсе лараттӑмӑрччӗ. Ват ҫынсем те ҫавнашкал кӗрсе ларнӑ. Халь лайӑх пулать пуль те пӗрте ҫул сарнӑ хыҫҫӑн. Строительсен халӗ ҫулӑн иккӗмӗш сийне сармалли, ҫул хӗррисене майламалли юлать. Ӗҫ кал-кал пырсан объекта авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче туса пӗтермелле. Районта халӑх пуҫарӑвӗпе ытти ҫивӗч ыйтӑва та татса параҫҫӗ. Кунта ҫулсем анчах мар, вот или Присакское сельское поселение, унта тӑватпӑр ҫӑваҫи, масар, масар тетпӗр, масарсем карта пӳртне туса лартнӑ. Калас пулать, ҫулсем, масарсем анчах мар, ҫавӑншкерех ку программӑна хутшӑнса ачасене валли вӗсене вылямалли вырӑн, детские площадкӑсем. Уншкел Янчольское сельское поселение паян ҫана тума хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Чӑваш Енре кружоксемпе секцисен пӗрлехи базине хатӗрленӗ. Ку тытӑм ашшӗ-амӑшне хушма пӗлӳ паракан учрежденисене шырама, ачасене пултарулӑх пӗрлешӗвӗсене килтен тухмасӑр ҫырӑнма май парать. Ӑна Пӗтӗм Раҫҫейри проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Электронлӑ тытӑм ашшӗ-амӑшӗпе пӗрлех вӗрентекенсемшӗн те меллӗ. Вӗсем хӑш кружока миҫе ача ҫырӑннине, вӗсемпе ӗҫлеме миҫе педагог кирлине палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Кружоксемпе секцисене ҫырӑнмалли ҫӗнӗ май ҫак уйӑхӑн 20-мӗшӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унпа республикӑра пурӑнакансем халех хастар усӑ кураҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи ыран сывлӑх хумӗ ҫинче спорт уявӗ пулать. Кун пирки тӗплӗнрех кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен. Сделай ремонт за 99 рублей в день с кредитом до 2 миллионов от банка «Русский стандарт». Одобряем. Город Чебоксары, улица Карла Маркса, 52. Телефон 8 800 200 ровно 62 00. Ҫанталӑк ҫинчен пӗлтеретпӗр. Аван студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ, Банк «Русский стандарт» акционерсен пӗрлешӗвӗ. Меллӗ майсем «Русский стандарт» банкра Ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра кӑштах пӗлӗтлӗ ҫанталӑк. Етӗрнепе Канашра уяр, ҫил ҫурҫӗр енчен ҫеккунтра 3-4 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 22-25 градус ӑшӑ, Шупашкарта 22. Атмосфера пусӑмӗ виҫеллӗ, 751 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 52% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Дентамед профессиллӗ стоматологи телефонӗ 70 99 99. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳремелле пултӑр. Высококвалифицированные врачи клиники «Дентамед» верны своей работе и неизменно вот уже многие годы отлично выполняют свой долг перед пациентами. Добро пожаловать в клинику «Дентамед». Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Енре ачана шкула пуҫтар акци пырать. Депутатсемпе ыркӑмӑллӑ ҫынсем тупӑш сахал илекен тата нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ. Сумлӑ хӑнасем паян ирхине Ҫӗнӗ Шупашкарти Ананьевсем патӗнче пулчӗҫ. Анатолийпе Маринӑн ултӑ ача. Тӑваттӑшӗ шкула каяҫҫӗ, пӗчӗк Савва пӗрремӗш класа. Ӑна Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов кутамкка парнелерӗ. Унсӑр пуҫне ҫемье ҫӗнӗ компьютерпа пуянланчӗ. Ананьевсен пӗр ӑслӑ техника пур, ҫапах та вӗренекен йышлӑ килте вӑл ытлашши пулмӗ. Ыран республикӑра кӗр парнисем ярмӑркка ӗҫлеме пуҫлать. Шупашкарта, Улатӑрта, Канашпа Ҫӗмӗрлере ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене пулӑшас тӗллевпе ятарлӑ лаптӑксем йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта кӗр парни ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче хуҫӑлнӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑшӗ-пӗрисем ирӗк паман вырӑнта суту-илӳ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта усламҫӑсем тӗп пасар таврашӗнче уйрӑмах йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чарӑнура сутакан та, туянакан та нумай. Ҫынсене транспорт татти-сыпписӗр хӗвӗшекен ҫул хӗрринче пыракан суту-илӳ иккӗлентермест-и? Тавар сутма ирӗк паракан документ ҫукки, улма-ҫырла ӑҫта ӳсни, ӑна кам татни пӗлтерӗшлӗ-и хула ҫыннисемшӗн? Ҫак ыйтусен хуравне пӗлес тесе эпир ыйтӑм ирттертӗмӗр. Эп кун пек япаласем илмест, эп хам ялта пурӑнап, хам тӑвап дачӑра. Кунта машинӑсем ҫӳреҫҫӗ йӗри-тавра, конечно, лайӑх мар. Вӗсем илсе килеҫҫӗ ялтан, сразу свежий илсе килеҫҫӗ. Тепре мӗн каласшӑн? Хотя бы ҫакӑнта туса пама май килмест никак ҫак. Кунта темле проверкӑна тухмасть пуль вӗсем, проверяться тӑваҫҫӗ, тумаҫҫӗ вӗсем. Шалта лайӑхрах ӗнтӗ, конечно. Кунта ахаль те транспорт ҫӳрет, иртсе кайма та вырӑн ҫук вон. Машинсем ҫӳреҫҫӗ, мӗнле илен-ха? Эп ачасем валли илеп, пӗртте вилмест. Эп лучше пасара кӗреп те шалта илеп, если илес килсессӗн. А так хам пахчара илеп. Пӗлмен вырӑнта илме юрамасть эп шутлатӑп ӗнтӗ. Пӗлекен магазинсенче илсен юрать пуль ӗнтӗ. Веҫ упаковка ӑшӗнче пулсан опасно мар пуль тетӗп. Кунта не ют ҫын пулнипе илетӗн? Кунта ют ҫын, вот кӑҫта ӳснине пӗлместӗн, мӗнле ӳстереҫҫӗ вообще, мӗнле условисенче. Так что пӗлместӗп. Ачасем валли тем более. Лайӑх мар, конечно, остановкӑра. А вӗсен ниҫта сутма вырӑн ҫук вӗт-ха, ӑҫта каймалла? Пахча-ҫимӗҫ туса илекенсене ҫитес кунсенче суту-илӳ вырӑнӗпе шӑпах тӳлевсӗр тивӗҫтерӗҫ. Хула ҫыннисем вара ял хуҫалӑх продукцине йӳнӗрех хакпа туянма пултарӗҫ. Тӗп хулари Мадагаскар суту-илӳ картишӗнче тата Николаевски пасарӗнче чи пысӑк икӗ лапам йӗркеленӗ. Хӑтлӑлатнӑ павильонсемпе пӗрлех унта машин ҫинчен сутмалли вырӑнсем тунӑ. Тепӗр 500 те ятарлӑ лаптӑксем хатӗрленӗ. Ҫурҫӗр тата кӑнтӑр хӗвеланӑҫ суту-илӳ комплексӗсенче, Шупашкар пасарӗнче, Садовый тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче. Ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсем вӗсенче кирлӗ документсем хатӗрлесен сутма пултараҫҫӗ. Республикӑри 15 районти 68 пӗрлешӳ ярмӑрккана хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ытти ҫултисем пекех унта пахча-ҫимӗҫ, йывӑҫ тӗмӗсем, пыл тата консервланӑ улма-ҫырла туянма пулать. Кӗр парни юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен ӗҫлет. Унсӑр пуҫне Шупашкарта ирхи 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен полицире ӗҫлекенсем сутма юраман вырӑнсене асӑрхаса тӑрӗҫ, саккуна пӑхӑнманнисене штрафлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Владимир Синдеев. Пирӗн телерадиокомпанипе республикӑн Сывлӑх сыхлавӗн министерстви, районсен администрацийӗсем «Сывлӑх хумӗ ҫинче» ятпа пӗрлехи телерадиодесант ирттереҫҫӗ. Ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас, «Россия», «Россия-24», «Радио России» телерадиоканалсен республикӑри кӑларӑмӗсем пирки халӑха анлӑрах пӗлтерес тӗллевпе йӗркелекен ӗҫ-пуҫ тӗрлӗ ҫӗрте иртӗ. Чи малтан Елчӗк районӗнче. Пысӑк уяв ыран ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Аслӑ Елчӗкри стадионта пулӗ. Ӑна Эльвирӑпа Владимир Тимофеевсем ертсе пырӗҫ. Уяв программи питӗ анлӑ. Тӗп вырӑнта медицинӑра ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвӗсем. Елчӗк районне тӗрлӗ енпе тупӑшма Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски тӑрӑхӗнчи тухтӑрсем пуҫтарӑнӗҫ. Эпир хамӑр телекуравҫӑсене тата радио итлекенсене питӗ хисеплетпӗр тата юрататпӑр. Вӗсем пире яланах савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен сире валли уяв хатӗрлерӗмӗр. Ыран Аслӑ Елчӗк стадионӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Тата унта паллӑ юрӑҫсем пулаҫҫӗ, телевиденинче ӗҫлекен ҫынсем тата радиопа телевидени сигналне саракансем хӑйсен пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани ирттерекен акцине эпир хаваслансах хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та ыран Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пирӗн ятарлӑ ушкӑн ӗҫлет. Унта эпир телекуравҫӑсене ӑнлантарса паратпӑр, мӗнле пӗрремӗш мультиплекса кӗрекен 10 канала курма пулнине. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн вара Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳлевсӗрех 20 канал цифрӑллӑ форматпа курма пултараҫҫӗ. Сывлӑх хумӗ ҫинче телерадиодесантӑн кун йӗркинче куракансене хавхалантармалли тупӑшусемпе тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс, республикӑри фитнес-аэробика федерацийӗн спортсменӗсемпе эстрада ҫӑлтӑрӗсем пулаҫҫӗ. Алексей Шадриков, Надежда Заводскова, Типшӗм Сашук, Роза Беляева тата ыттисем те. Унсӑр пуҫне Шупашкарти Диал автодилер тест-драйв йӗркелет. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе уява хастар хутшӑнакансене асӑнмалӑх парнесем кӗтеҫҫӗ. Медицинӑра ӗҫлекенсен спорт енӗпе палӑрнӑ чи вӑйлӑ ушкӑнсем вара юпа уйӑхӗнче Шупашкарта пулакан финалти ӑмӑртура тупӑшӗҫ. Пурне те, пурне те уява кӗтетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.